Douce nuit sans ombrage, folle lune sans vernis, dans la suée de nos âmes tranquilles, s'endormir dans ton songe. S'il fallait qu'on s'oublie, me donner l'aubaine, perdu dans les collapses, j'irais foudroyer encore les zombies qui frétillent comme des robots. Dans mon cœur qui s'enclaque, des chemins vers le meilleur, j'ai tout un programme. Suis mon volute qui s'oublie, dans les airs devenus des amis, tout ce que je veux c'est devenir naturel et t'avoir pour unique soleil. Sous le soleil de minuit, arrondissement du brouillard, perdre la notion de l'humeur, flotter dans l'heure intense. Folle de ton paradis, j'ai loupé le grand cauchemar. Accroché au loupard, perdu les meilleurs, pour un peu de terreur dans tous les leurs. J'ai pas trop fait de beurre, si on se manque c'est qu'on banque, si l'on se croit c'est qu'on n'a plus soif. Enfin si le ciel sait qu'il me dise que faire, perdu dans ton sillage, accroché aux lucarnes, j'ai mangé tous les nuages. J'ai loupé les barques, chez les barges, viandé tous mes trépas. On se casse sans laisser de traces, partir dans les arnaques, et voir au-delà, grandeur de nos vertiges, j'ai encore pris du 10 piges. Beau dans le silence, dans la kiffance de l'air insoupçonné, ne croire qu'en la bonté, être pleine d'une confiance nouvelle que tout sera drôle. Buena onda au-delà de tous les mal-être et les bêtises qui pourrissent le jeu. Ne plus être en alerte, ne plus réfléchir, dans la paix des profondeurs agir. Ne plus rien croire qui ne soit positif. Ne plus être victime des mots qui brûlent, vers le juste, paraître légère, dans ces guerres de ce qui ferait sens, élever le litige à son paroxysme, soulever la poussière, naître enfin, la relaxitude m'égare, tous en action pour des cacahuètes, parmi les singes faire le pitre, tonnerre être l'ami, dans les gouffres des âmes perdues être l'absente, solidarité avec les fous, s'accrocher aux étoiles, dans la nuit de tous les mensonges, lâcher prise, dispersion, ne plus rien entendre, pour une petite vie paisible qui n'impressionne personne mais qui me fasse du bien. Recluse avec l'amertume, attendre le souffle de la grâce qui me délivre. Solitude chérie, l'harmonie vient de l'abandon, la rage sourde me ronge encore. Pas d'urgence, mourir serait un soulagement. Vivre me donnera encore trop de bonheur. Ne rien savoir, trop de puissance dans des mots qui me bouleversent. Alors accepter que tous les malades ne trouvent pas la guérison, que toutes les aventures ont une fin. Ce qui dure, c'est l'espoir d'être honnête, que mon ombre ne soit pas sale, dans toutes les obscurités être ébloui par un amour fulgurant. Tous les deuils passeront, aucun mot ne saura dire rien de juste, être pour avoir ou avoir pour être. Le poids de l'illusion s'envole, la manipulation c'est le jeu. Ne plus penser, juste essayer d'être libre à toute emprise, donner pour donner, sous une douce influence, attendre le jour du partage. Recevoir enfin un peu de respect, sans attendre que les foules acclament. S'éclater sans aucun préjudice, les lois sont humaines. Rien n'est parfait, don't worry.
L'enfer, c'est les autres. Si le voyage pouvait aller jusqu'à la paix. Les projections de psychose me vaudent derrière des barrières de l'impossibilité d'avancer. Tout lâcher pour tout refaire. Dans cet enfer, continuer le massacre. Je veux oublier les combines. Qui est la cause de toute cette idiotie? La perversion m'enlise dans une fausse idée d'être. Au tapis, je rends tout. Sur un nuage, fuir toutes ces invectives, à refuser le jeu perfide. Où l'amour sera frais, j'irai encore faire le démon. Les dragons m'assomment et je dors sur le feu qui m'attise. Nul n'aura ma haine. Que ma colère se dissipe et que je noie dans mes larmes de sagesse. De l'espace pour mon âme en orbite, du silence et de la fuite, je veux être absente à tous les drames, ne plus être l'appât des vices. Dans une zone de confort, s'assagir ou mourir d'ennui. Combien de traîtres encore subir, combien de combines encore pallier. Tous les liens me nuisent, ô combien je vois tous les tours. Sauver mon être de cette guerre, marcher sur l'eau ou se plaire dans l'air turbulent de toutes les attentes. Être prise pour un pion, échec et mat, il faut sortir las. Abattre l'ennemi qui sommeille en toute âme, le poison m'encercle. De toute grâce, ne pas finir en hameçon. Peur de toutes ces limaces qui me collent, effroi des grimaces qui rigolent. Le bouffon vous emmerde. L'erreur de soi turlupine mon cerveau de fracassé. Dans toutes les péripéties des tours et retours de manivelle. Comme sur une nacelle, je divague. Je vois des inepties à l'appel. Un tendre amour saura réparer le triple de mon insolente tristesse. Un terrible effroi saurait-il donner à mon cœur assez pour qu'il soit rassasié? Cette rencontre de deux feux qui fera enfin un peu vérité. Ne plus attendre assez de bonté et de droiture pour soigner mon âme hérétique. Espérer me tue. Faire ce vœu de s'effondrer enfin sur les épaules d'un être subtil. La rage m'enlise dans l'espoir fou d'être enfin conquise et de lâcher les armes d'une démence qui serait comprise. Si tu pouvais voir en moi un peu de ce que tu espères, si je pouvais naître à nouveau dans le regard qui fustigerait la peur d'être incomprise, si tu pouvais saisir en moi enfin ce potentiel, je tournoie avide de te croire assez fort. Je me torture de ne pas être à la hauteur. Tu ne me vois pas et nous ne croyons plus en nous. Tout ce drame nous laisse en solo. Incompatibilité d'humeur. Si mon sourire bravait toutes les barrières des méfiances, si je savais être sublime, si le contexte faisait l'abandon propice, on se braque dans l'orgueil. J'ai pris trop de coups pour me relever. J'ai pas la science infuse et tu me tues à chaque pourquoi. À chaque pas bancal, le doute m'afflige. Toutes les fugacités frugales m'envoient vers la foudre. Je cherche le Graal et l'alchimie de fait. Toutes les défaites m'ont faite, toutes les fêtes n'ont pas fini. T'aimer fut mon seul recours. À nos âges, rien n'est plus complexe que l'abandon. Nous étions si peu sages pour nous voir. J'ai tant aimé nos nuages. Je me débat encore avec tous mes naufrages. Et si une main tendue me sauvait de cette cage? C'est bon. Tout est si compliqué que je ne sais même plus verbaliser la cause de mon angoisse.
la peur de l'avenir ou la déception de tout. En sécurité, je voudrais assurer un peu de tranquillité, courir dans l'urgence à des plaisirs futiles, ou partir ou décrocher de la brutalité urbaine. Il n'y a pas d'espoir d'un ailleurs paisible si la sérénité ne vient plus de l'intérieur. Fatigué de cauchemars, les heures de joie et de partage, on voudrait tant s'aimer dans une frénésie de fête, on voudrait tant se comprendre et faire équipe. Manipulation mentale et tentative d'impression de plénitude, tout est vide dans la crise de nos âmes au bord du précipice. Les prêcheurs du positivisme sont les dictateurs de mon blues qui s'insinue, sous contrôle d'un mental qui s'agite, je pense, dans le trouble des fous. La méchanceté ordinaire d'affabulateurs hérétiques, les pétasses et les pétards, les damnés des clous, les intérêts avides et les fausses affections, les attentes et les projections, agir est flou, le but s'enlise. Pour un peu de respect, dire non aux emberlifications, supplier des connexions avec ceux qui pourraient miser sur ma délicatesse, oublier les duretés et les fatigues de nos êtres compromis dans 1000 sollicitudes. J'ai perdu le fil de l'essentiel et je ne sais plus qui est bon. Toutes les obscurités de nos esprits me ligotent au pilori d'un danger. Les colères se nouent dans la peur de cette galère. Les hypocrites me tuent. J'entends partout mon âme qui pleure d'un besoin de confiance bafoué. L'arnaque est trouble, le contrat est machiavélique, l'abandon est coupable, le mal est utile. Toutes les passions me flattent, trahies par des mensonges. J'avance dans l'oblique pour faire vibrer un peu d'infini. Tout se finit. Redéfinir ma fierté malgré les banalités de la haine. Alors on rompt les habitudes pour un peu plus de liberté. Tous se fondent sur l'égoïsme qui protège des pièges. Il faut donner de soi pour atteindre un peu de confort. L'individu collectif se perd dans l'horreur du paradoxe. J'adore le trip. C'est bon. Tu es la fleur de mon ennui mortel. Dans ce fiasco de nos êtres usés, je souris à l'absurde. Tu cours dans les nuits, je fuis vers ma casbah. Les foules dansent et hystériques. La peur du Covid est encore là, comme un fantôme qui rôde et nous pourchasse. Dans les foules des perchés, mon péché est d'être fatigué, happé par l'ennui des fêtes qui ne font plus sens. Mon amour ne vaut rien. Mon désir d'être seul vient de toute cette fatigue de nos exercices d'être stupide. Alors je me détruis dans ces jours sans propos. Je le temps file et je cours encore derrière des chimères. Comme Che Guevara, je lutte pour voir une vérité dans nos abus. Comme la fée Clochette, je languis d'être une grande fille. Je fume, je bois, je mange comme une gloutonne qui a perdu le sens de la mesure. Les minets et les minettes se font les yeux doux et moi j'avance seule car mon cœur est un roc et mon corps n'est plus qu'une loque qui n'appartient qu'à moi. On s'aime pas vraiment dans ces mondes d'apparat. Les attirances me débectent, je joue à autre chose. Je n'ai plus envie que personne persuade mon âme qui s'échappe de toute cette appartenance. Dans les jours banals, la guerre domestique me tue d'ennui. J'aimerais tant que tu m'aimes sans paresse. On s'évite toujours. Personne d'assez beau de l'intérieur pour illuminer le temps. Je ne suis plus dans la course, trop vieille, trop moche pour jouer les coups que je n'ai jamais joués.
Pas de voyage en mode romance quand l'amour est une usurpation de notre propre néant. Alors je file en sauvagie vivre ma solitude féroce. Tout est si laid en ce monde de connasserie. Tu ne vois pas en moi la grâce du monde. La tendresse est morte et je suffoque dans les parjures de mon cœur qui agonise de fierté. On s'use à quoi? À faire semblant de rire. Le prince ne vient pas, le prince fuit. Je voulais que mon cœur se soulage dans tous les charmes. Mais les vagabonds ont perdu la grâce. Tous nos liens sont du deal. Alors j'épie le temps de me donner un peu de sens. L'abus est partout. Ma sagesse s'effondre. Je n'ai plus envie de plaire. Je fais les choses pour me faire du bien. Mais rien ne va bien. On s'usurpe dans des égoïsmes. On s'acharne à vouloir briller sous des lunes vertes de rage. Alors j'irai faucher ma peine dans les champs de ma solitude féroce. La pluie m'enlise dans des idées noires d'une colère de me faire bouffer le cerveau. En mode survie, l'urgence d'être nous arrache le sens du bonheur. L'amour est un orage dans nos mépris. J'abandonne le rêve d'être celle qu'il faudrait pour vivre ma vie telle que je l'entends, et je ne l'entends guère. Infâme stratège d'être puni par des voleurs de fierté. C'est tous les jours dimanche. Les jours sont tous blancs comme la feuille de route d'une vie sans sécurité affective. Celui qui me donnera la lune ne sera pas un casse-pied. Tout est fini, game over, je vais crever dans cet enfer. Tous les plaisirs étaient trop pleins de vices. L'amour n'est qu'une promesse de s'appartenir dans un enfermement qui me fait flipper. Cette dictature du silence me cloître dans l'envergure de l'ennui. Le Covid a tué le bonheur d'une insouciance perdue. Dans tous les illogismes de nos vies sans vergogne tournaient autour d'une prison de nos êtres. J'étais l'esclave d'un siècle de l'injure, tout marchait dans une absurde mépris. Les préjugés infâmes m'enlisent dans l'obscur. Le bonheur tue tout espoir de s'en tirer vivant. Alors, dans tous les démons, j'ai trouvé le refuge de n'être plus qu'une conne parmi les sévices. L'injuste à tout prix brise nos paresses de vivre dans ce monde immonde. L'élite se serre, le peuple se serre dans un contenu de vie de vide. L'été acharne encore plus ce sentiment d'éternité impossible. Sans fiesta ni religion, il fallait poursuivre à croire en l'autre. J'étais blasée comme jamais de voir tant de préjudices sans fin. J'aurais cru qu'un jour on ne se battrait plus pour cette mascarade de liberté. Tout le monde avait capitulé selon les affres d'un courage à accepter les règles d'un jeu où l'on se torturait de vouloir l'impossible. L'amour était une perte d'illusion que je ne croyais plus que vaine. Nos instincts de persuasion s'effondraient sur les murs des règlements si fétides. J'avais plus envie de comprendre que l'inouï n'était qu'une connerie de plus. Il fallait rigoler à tout prix dans ce vaste champ de foutaise. J'étais prise de rage de croire que les siècles futurs allaient conquérir le juste au prix de vies sacrifiées. J'attendais le jour de ma victoire sans aucune patience. Parmi les grands perdants de ce cirque de raisonnement tordu, je n'avais plus trop envie de faire comme si j'étais dupe. Pourquoi ils ne voyaient-ils pas le trucage de leur certitude? Tous les pouvoirs acerbés par des idées surfaites n'avaient plus mon approbation. J'avais trop de fierté pour être dans le sillon des moutons. Pas encore un loup, tout était en devenir. Les sirènes de mon âme criaient son horreur de ce fiasco sans savoir que toutes les libertés deviendraient un jour ce feu de joie.
Dans l'obscur, on devinait que cette force d'obstruction nous tuait à petit feu. Il fallait admettre que le prix à payer pour créer était une pulsion de destruction trop irréelle. Bref, je n'avançais qu'ardemment dans le puits de l'espérance avec des à-coups de rejet de tout. Dans cette comédie d'être, j'avais des cafards suprêmes. Ce papillon d'être volait dans l'amertume de faire un truc. Rien ne faisait mouche dans ce paradis où le succès était tout si fade. Je m'obligeais encore à tenir dans l'outrage du quotidien insipide où ma libido mourait d'ennui de ne plus rêver à rien. Plus aucun mal n'avait assez de valeur. Le refuge de soi et de la paix zen me donnait encore un peu d'amour propre. J'étais bonne à jeter au four. Il ne restait plus qu'à être comique dans ce feu de merde puante. Il me restait encore un peu de raison d'être sauvagement explicite. Le striptease de mon cœur manquait d'audace. L'intention était d'être futile ou perspicace. Ma rage manquait de lucidité. Ou bien ma rudesse était trop vague. Le gouffre était de ne plus savoir comment faire pour fondre dans l'allégresse. Tout ce sale des flexibilités de ma bêtise allait me nuire encore longtemps. Fatiguée par l'absence de lumière, j'étais une loque. Il fallait briser toutes les impuissances d'être joyeux par la volonté féroce de marcher sur l'herbe jaunie des passions qui m'agitaient toujours plus intensément. J'étais devenue folle par désespoir. Tous me croyaient nulle. Le festin allait venir. J'avais faim de devenir un être perturbant par sa vérité. Nous avons cru au pouvoir de nos êtres. Nous avons vu toute la folie des sages. Dans les couleurs de nos drames sans concession, nous avons fui l'indolence des heures cyniques. Il n'était plus de jour sans raison. Tous les tourbillons chantaient la même rengaine d'impossibles urgences. J'ai ralenti le chantage des chantres. J'ai bouleversé l'immonde facétie des grandes illusions. Que l'histoire était sale. Demain s'avère toujours plein de promesses. La menace pèse trop lourd sur nos chemins de bataille. Nos amours ne duraient que le temps du facile. Rien ne durait plus que le rire de cette farce indocile. Les acrobaties à être libre donnaient à la colère d'infinies nécessités. Les lâches avaient toujours de futiles prétextes. Les pluies de nos larmes tranquilles ne faisaient pas assez de bruit. Alors le monde s'est perdu dans le silence du néant. Tous les charmes collaient le vécu à des fougues fragiles. Dans les candeurs de nos êtres assoiffés de tendresse, on n'évitait jamais les jalousies si sourdes. Il fallait accepter tous les coups de poignard comme des leçons de nos fatalités. J'allais vers le fond sans peur. Tous les abandons faisaient leur œuvre. On se traitait comme des anges. Et puis, plus rien ne faisait de sens dans la cohue des luttes pour des honneurs sans véritable grandeur. Les principes de nos âmes avides étaient tous perdus dans le combat d'être humble et honnête. Alors j'ai oublié de me rassurer. Tout se fondait dans de délicats accords de nos terribles libertés. J'ai tout admis pour m'échouer vers une tranquille conjoncture de l'intime paresse. Toutes nos postures ne faisaient que rire l'univers sadique. Ne faire de sa vie qu'une œuvre de l'épique était une injure au pouvoir de l'absurde. Tous les jours je crevais d'envie d'aimer encore tous les supplices truculents des foutaises paradoxales. Il n'était plus d'espoir de nous entendre tant les abnégations trahissaient les passions fantasques de nos cœurs ballottés. Toutes les tentatives des égos dansaient dans la ronde d'un chaos de plaisirs intarissables.
On conciliait à souhait tous nos besoins d'abandon subtil. J'aimais encore beaucoup ce doux et beau tango d'être paumé par l'urgence du trouble inconditionnel. Seul l'absolu bonheur continuait de porter nos comédies dans la fantaisie délicieuse de l'inconnu. Nous étions les atomes du mystère de nos possibles volontés de s'arranger avec la jouissance du jeu anxieux d'être calmé. Le défi de l'être donnait tout pour s'attribuer un peu de chance. Alors ils ont cru gagner, mais je n'avais rien perdu. Alors nous étions si égaux que je me foutais totalement d'être dupe de la qualité de nos airs de pacotille. Au final, toutes les parodies ne m'avaient jamais trompé. Vivre était simplement incongru. Rien n'importe plus que nos inventions à être toujours plus conciliants avec nos douleurs. Tous les jours se ressemblent dans ce vaste ennui. Aucune colère peut changer ce monde imbécile. J'ai trop de foutaise pour écraser mon cœur comme une crêpe. Toujours cette misère qui poursuit son carnage. Toujours ces luttes qui tombent à plat. Et partout la souffrance des hommes à terre. Les opprimés deviennent des fous. Les fléaux continuent. Alors on hurle nos rages dans le vide d'un monde sans pitié. Alors on finit par laisser tomber tous les combats qui s'effondrent sur le déni de justice si pesant. Toutes les rages s'enlisent dans d'incompréhensibles douleurs d'être entendues. Si le monde savait être à la hauteur de l'urgence d'être digne enfin, si les cœurs se tournaient vers le besoin d'une essence fraternelle et juste, l'argent à tout prix, la menace gronde sur nos têtes de vauriens. La haine est sous emprise, le mal est sans fin, le bien n'a plus de tête. Tout est tendu dans une peur, une violence ordinaire, des intérêts sécuritaires, les conflits insolvables d'un bonheur sans solution. La course vers l'abîme est lancée, on voit le monde se déchirer. Toutes les foules crient l'injure de la raison. J'ai mal au cul dans le placard où l'on m'enferme. Les circonstances ravivent toutes les haines de nos égos d'animaux furieux. Petite vie de spectateurs d'injustes raisons qui n'ont encore rien compris du but de l'existence. L'histoire de nos vies est qu'elles ne valaient rien. L'épopée de l'humanité est un destin à construire sur les bases d'un partage nouveau. L'avidité et la pensée ne guident rien vers plus de bonté. Alors les innocents continuent le massacre passif d'un égoïsme assassin. Tous les pardons sont en silence dans un monde d'atroces sévices. Le cours du truc tourne dans le vide. Il n'est plus d'idéal. Il n'est nulle part où le soleil ne me brûle pas l'âme divagante. Dans les paradoxes de l'ennui, c'est le ni, oui, ni, non. Avons-nous le choix de savoir où on va? Je m'accroche aux parois d'une vie qui s'essouffle. Tous les chemins me jettent dans l'amertume. Aucun oui ne me soulève, aucun non ne me détermine. Dans des doutes multiples, je me fonds dans l'abîme d'un jeu qui n'a plus de règles. On avance dans la nuit de nos efforts d'être fous. Alors le silence et le calme l'emportent. Dans tous les sens, je n'atteins rien qui vaille la peine. Et tout se mélange dans mon cœur trop vide. Manipulé par des imposteurs, j'erre dans l'impossibilité de croire à notre bonté viscérale. Partagé parmi les éclats d'un rêve qui s'achève, déterminée à être plus malicieuse que tous les vices qui me torturent l'essence de tous les pourquoi. Dans cette stratosphère, nos connexions déboutent tous les chaos de nos prétentions à jouir du destin si facile.
la liberté me fende l'armure de tous mes préjudices, que l'intérêt me file entre les doigts dans toutes les parjures du complexe. Il n'est plus rien de clair. Dans mes abysses, tout me divise en mille efforts de ne plus subir ni rien ni plus. Fini les grands élans d'amour, d'être convaincu du pire finit par rendre prudent. Plus aucun projet de pagaille, tellement la chance ne mène plus à rien. Je voudrais encore vivre un jour d'intensité et retrouver l'évidence d'être. Tout ce fourbi d'insolence coince mon abject silence dans d'horribles constats d'impuissance. S'aimer semble idéal, mais le désir est trop indexé sur de lourdes contraintes à devenir sourd. Que ma fougue repart comme si tout devait être souple et simple. Que la joie enfin m'enchaîne à un amour sincère et honnête. Que les rafales du firmament protègent enfin mon supplice à vivre du frais dans cette fournaise. Toutes ces histoires de contrôle finissent par m'éclater le sens du jubilatoire. Je serais passé par divers états de stress pour comprendre les nuances du complexe. Hors jeu, je m'affole à sentir le vent revenir pour ma pomme. Tous mes défis et les dénis altèrent la clarté des questions des sentiments. Il faut remettre tous les axes en action vers un dur combat de persévérance sans faille. Vouloir ou pouvoir, je ne sais où m'acharner à être encore plus étouffé par l'ennui du connu qui manque de piment. J'avais cru voir l'espoir tout au fond du couloir et finalement aucun objectif ne trouve de grâce à mes yeux salis par toute cette banalité. C'est comme si j'avais fait le tour du précipice sans en apprendre rien ou si peu. C'est comme si l'enfer avait tout pris. Parachuté par l'excellence d'être une Amazone peu docile, j'ai évité toutes les prisons mais rien n'est libre. Si aimer est encore une soumission à l'autre. J'aurais voulu que tout vienne à moi, mais j'évite encore tous les pièges qui m'acculent à perdre le sens du vrai bonheur. Je flotte dans l'idéal d'une confusion certaine. Les enragés hurlent et moi je vocifère dans l'écume d'un destin trop fougueux. Les jeux m'indiffèrent tant je voudrais goûter au supplice d'être ton unique tabou. Je n'ai trouvé cet homme pour calmer l'ardeur qui me tourmente. Il me faut un dresseur de fauves pour calmer la bête en moi qui rugit sans cesse. Ce complice tendre et plein d'intelligence pourrait-il un jour venir dans mon univers me parler une langue que je puisse comprendre? Je me sens plus que jamais aux abois parmi les chiens qui me surveillent. Moins n'est plus passionnant que d'être plus sauvage qu'une norme dégénérée. Non, rien ne trouve grâce à mes yeux qui cherchent encore trop de permission à connaître le grand soupir du Big Love. Mais à vouloir trop de passion, on tombe dans la détresse. Ce que la vie pouvait me donner, je voulais trop l'arracher à une émotion encore plus sensible et profonde. Ne plus rien espérer ou attendre, ne plus rien mettre dans la balance. C'est en étant fou que la raison viendra. Il est temps de se poser au calme, il est temps de connaître enfin le grand naufrage. Toutes les batailles continueront à me rendre encore moins docile. J'absous mon cœur dans vos circonstances atténuantes, exténuantes. L'être à la mort, toi qui rôdes autour de nous, va-t'en. Toi qui me fais peur, tu me pends au nez, cette peur sourde qui me fait pleurer dans mes rêves. Sujet tabou, tu seras injuste et misérable. Ce n'est pas que ma vie vale quelque chose, ni que je me préserve. Plus tu approches, plus j'ai les chocottes. Dans cette panique, je plie à ta volonté suprême. Je lutte avec mes armes psychiques, je me défonce la gueule pour oublier que tu m'effraies. Vivre à plein temps pour t'oublier. Il faudra partir un jour, mais là, la farce est cynique.
dans ce trou noir d'une existence qui s'achèvera après avoir lâché toute dignité. Je sens que je passe l'arme à gauche. Je sens que les ans me coûtent d'être devenue cette faible créature qui n'a aucun contrôle sur son corps. Mon cerveau est déglingué et je te pilote mal parce que les plaisirs de la vie sont trop forts. Alors je bouffe, je fume, je bois pour oublier cette panique en moi de perdre le fil de cette vie dans laquelle toutes mes luttes finissent en échec. Pas les mots pour comprendre mes faiblesses, pas les mots pour justifier ma déchéance annoncée. Oui, je suis une minable, oui, j'ai peur. Et toi, tu nous paralyses dans cette dictature sanitaire bouche bée et cul planté. Le virus nous guette, on se cloître et on essaye de ne pas gamberger à cette faim qui nous tombera dessus un jour ou l'autre. Mourir d'aimer la vie mal, mourir de croire en des chimères de justice, mourir de manque de courage dans cette chute sociale éberluante, mourir pour cause de désirs inassouvis, mourir pour cause de talents rejetés. On n'est pas validé. Alors ici on se prive de tout, on s'abîme avec rien, on jacte de la merde, on avance dans la sécurité. Aucune sécurité affective, que de la concurrence partout. Dans cette posture d'un sort qui frôle l'enfer, toi tu viendrais me terminer. Je serais fini, ma chance aurait abouti au néant. Tu viendras me trouver un jour et j'espère que je me serai assez assommé pour être en semi-coma afin de ne pas être conscient de la fin. Ce qui m'attache ici n'est que douleur, ce qui fait partir dans l'autre dimension du vide n'est que regret. Ne viens pas, laisse-moi tranquille, toi qui m'achèveras un jour, je n'aurai pas le courage de te faire face. Je crèverai à cause d'un bordel administratif, je crèverai à cause d'un délit d'initié, je préférerais dans ce monde quand ce monde me tournait le dos en me jugeant bien trop incapable de l'aider. Ils ne veulent jamais de moi, et tout ici n'est que foirage. Toi la mort que je redoute, car je n'ai encore pas vengé mon honneur d'être, et on ne comprendra pas mes actes qu'en m'accusant de tous les torts. Je suis l'exemple de l'échec. Toi la mort, tu me fais horreur, car je n'ai pas voulu vivre cette vie-là. Alors je voulais encore prendre un tournant, mais peut-être est-ce que je vais m'enfoncer davantage dans un destin sordide. Toi la mort, tu me fais flipper et comme d'habitude je perds mon sang-froid et je plonge dans ma peur en laissant toute ma fierté. Tu me paralyses et comme cette timide que je suis, je ne sais pas ni me dominer ni parler pour dire quelque chose qui me paraisse utile. Je ne vois pas demain bien profitable vu que je ne sais pas entrer dans le commerce avec justesse. Je me fais manger tout cru par les loups, moi l'utopiste naïve. Il faut que mon psychisme s'adapte à toutes les options inimaginables. Je n'ai pas confiance dans mon sort d'avoir le beau rôle, tant j'ai perdu toute confiance dans ce destin de part, les blessures trop sales. Alors les autres ne se serviront de moi pour leur propre intérêt et je resterai cette bécasse consentante qui ne sait dire non que par douleur extrême de ne plus subir. Je fus jeune et fière, intouchable et peu qualifiée pour rien de particulier à part la fête. Oui, j'ai aimé les soldats du son, mais personne ne m'a aimé en retour. On s'habitue à être rejeté et ne jamais faire l'affaire pour personne. Ou bien on est aimé par des gens qui n'auront jamais la capacité de vous soigner de vos démons. Alors germe dans ce vain équilibre de minable. Et toi, tu viendrais me souffler le peu de grâce dans ma vie. Là, tu prends trop de terrain, trop de liberté dans cette parano sociale. On crève d'avoir cru un peu de bonheur possible. On crève d'avoir su l'immensité impossible. On crève d'être apprécié comme on souhaiterait. On crève d'être rabaissé à sa juste valeur. On crève d'être délaissé par des fous.
On crève de s'être enlacé à des chimères. On crève de l'ennui qui nous porte à la maladresse de se dire. On crève des emprises qui nous déchirent. On crève 1000 fois de vouloir être différent de nous-mêmes. On crève des projections qu'on nous fait. On crève du rôle qui nous soumet. On crève de notre volonté qui nous égare. On crève d'un enthousiasme qui nous compromet. On crève d'un fil de soie qui nous bouleverse. On crève d'une immaturité qui nous achève. On crève du plaisir qui nous abîme. On crève de l'esprit qui s'échine. On crève d'un cœur trop béant. On crève d'un malaise qu'on ne comprend pas. On crève d'une douceur qui nous manque. On crève d'un amour qu'on voudrait parfait. On crève d'un abandon qu'on s'oblige. On crève forcément d'avoir trop voulu rigoler. On crève tous d'envie d'être serein. On crève du besoin de se rejoindre dans quelque chose. On crève de l'utopie d'une entente formidable. On crève du pouvoir qui nous manque de faire l'unanimité. On crève de cette illusion de paix. On crève de cette insulte à la liberté qu'on se fait. On crève de cette différence ou de cette indifférence. On crève de cette violence qui nous éberlue. On crève du vide qui nous tient dans le silence de la solitude. On crève de la haine ordinaire ou de la banalité rongeuse d'un quotidien horripilant. On crève d'accomplir la tâche qui nous tient en haleine. On crève de passion pour une vie qui est fugace. On crève d'impatience de vivre des sensations agréables. On crève d'innocence. On crève de sympathie. On crève de compassion pour le cruel mystère inhérent à notre nature de fourbe. On crève de peur d'être incompris. On crève d'avoir cru un peu de bonheur possible. On crève d'avoir su l'immensité impossible. On crève d'être apprécié comme on souhaiterait. On crève d'être rabaissé à sa juste valeur. On crève d'être délaissé par des fous. On crève de s'être enlacé à des chimères. On crève de l'ennui que nous porte la maladresse de se dire. On crève des emprises qui nous déchirent. On crève 1000 fois de vouloir être différent de nous-mêmes. On crève des projections qu'on nous fait. On crève du rôle qui nous soumet. On crève de notre volonté qui nous égare. On crève d'un enthousiasme qui nous compromet. On crève d'un fil de soie qui nous bouleverse. On crève d'une immaturité qui nous achève. On crève du plaisir qui nous abîme. On crève de l'esprit qui s'échine. On crève d'un cœur trop béant. On crève d'un malaise qu'on ne comprend pas. On crève d'une douceur qui nous manque. On crève d'un amour qu'on voudrait parfait. On crève d'un abandon qu'on s'oblige. On crève forcément d'avoir voulu trop rigoler. On crève tous d'envie d'être serein. On crève du besoin de se rejoindre dans quelque chose. On crève de l'utopie d'une entente formidable. On crève du pouvoir qui nous manque de faire l'unanimité. On crève de cette illusion de paix. On crève de cette insulte à la liberté qu'on se fait. On crève de cette indifférence ou de cette différence. On crève de cette violence qui nous éberlue. On crève du vide qui nous tient dans le silence de la solitude. On crève de la haine ordinaire ou de la banalité rongeuse d'un quotidien horripilant. On crève d'accomplir la tâche qui nous tient en haleine. On crève de passion pour une vie qui est fugace. On crève d'impatience de vivre des sensations agréables. On crève d'innocence. On crève de sympathie. On crève de compassion pour le cruel mystère inhérent à notre nature de fourbe. On crève de peur d'être incompris. On crève de s'obliger à paraître intelligent. On crève de conneries dans cette arrogante partie de dupe. De toute façon, on crèvera tous malgré l'effort d'avoir voulu être immortel.
supplice de vivre cette petite vie sans passion. Piégé dans le fond de l'abîme, de vivre cette vie sans joie. De toute cette misère, j'ai vomi mon cœur sur le tarmac. De toute cette foutaise, j'ai voulu me battre contre des fous, mais ils étaient trop forts. Dans cette marée d'illusions qui me pousse vers le fond de l'abysse, j'ai crié au secours de cette peste dans les esprits. Alors on vit avec cette pointe d'amertume que la lutte est trop injuste. Alors on vit avec cette nausée de voir que tout est pourri par le vice naturel d'âme débile. Alors on gît dans les danses pour oublier cette colère intense au goût de révolte. Mais tous sont assis sur leur quant à soi. Alors on fustige toute cette vermine qui fait vibrer ce monde impie. Alors on pleure le sort de cette désolante crispation de la survie. Alors on tait cette furieuse envie de justice, puisque tous les fats ont le ventre plein, puisque tous les cerveaux sont tarés, puisque le juste crève la bouche ouverte, puisque tout est corrompu, je plie devant le poids du vice. Tout ce gâchis est immonde, toute cette farce va dans le mur, mais les profiteurs se servent sur le dos de nos rêves. Tant de vices sans plus de valeur humaniste. J'aurais vu les faibles tenus pour des chiens. J'aurais vu les cris de détresse étouffés par la honte de perdants à genoux. Alors ils ont crevé comme des sous-hommes, ceux qu'on écrase et ne voient même plus qu'on traite comme des déchets. Mais il fallait encore se taire pour ne pas voir cette méchante partie du game si sacrificielle. Alors il ne fallait pas pleurer pour ceux qui endurent le pire. Non, il ne fallait ni voir ni sentir la douleur du monde. Non, il ne fallait jamais pester dans la crème de toute cette dictature de l'injure d'être. Non, il ne fallait pas chier dans la colle pour ne pas heurter tous ces gens endormis dans un confort honteux. Alors tous sont morts de l'arrogance de connards. Alors on se tait. Alors on se fait à ce mépris de l'ambition des êtres sauvages. Alors on se fait à l'âpre fonction de l'être dans son vice. Alors on tait la rage de partage qu'on voudrait voir venir. Et demain voir l'évolution d'un monde plein de courage. Et demain voir l'être enfin fabuleux. Tout ce qu'on nous vend ressemble à une vaste imposture. J'étais fâchée avec les esprits bavardeurs. J'étais fâchée avec l'âme du monde. J'étais sur mon nuage. Et tous me fracturaient le crâne de tant de bêtises. Alors en marginal, j'ai continué ma course dans cette foutaise sans aucun espoir. Alors j'ai continué à pester, mais ils étaient fermés à tout accord. Ils étaient braqués sur leurs bénéfices. Ils étaient les vainqueurs de ce monde plein de prestige. J'étais la souris du grand désarroi. Alors on se détestait entre perdants et gagnants de cette tyrannie. Bref, il fallait surtout se taire, surtout ce dégoût. Il fallait gagner dans cette pagaille si plein de malheur. Alors tous sont tombés à genoux et ils riaient de cette souffrance. Et moi j'étais triste de toute cette supercherie criminelle. Je méprisais ces gens sans âme comme des robots dans un système fasciste qui était le reflet de l'époque égoïste et fratricide. Mais les fous étaient en costard dans leur intelligence macabre et vile. J'avais envie de chier sur ce monde de tortionnaires en col blanc. Tous ces fats étaient des assassins, mais ils se prenaient pour des gens bien et innocents. Tous ces moutons stupides me faisaient horreur. Alors tous les gens sont morts et ils ont même pas bougé un sourcil, figés dans leurs bêtises. Bref, ce monde est un enfer, mais on se doit d'être obséquieux avec tous les responsables du massacre. L'ennui nous tient las de toute cette compétition d'être soumis à ce démon de la réussite. La violence d'être est de chercher la sortie de secours de cette coupable volonté de puissance.
Partout gisent des enjeux pour nous astreindre à la comédie de faire encore plus de brouhaha. Ah, ce monde est terrible. Il faut sentir le besoin de cet émerveillement qui parfois nous assomme. Alors on nous châtie de vouloir dormir pour retrouver un peu de courage. Il faut avancer car demain peut-être nous aurons quelques petites victoires dans nos mains de faiseurs de bonheur. Toutes les lois des alchimies vaillantes provoquent les deuils de nos illusions trébuchantes. On n'a de choix que de se jeter encore plus dans la fournaise et voir ce qu'il en ressort. Les complices nous font subir tous les supplices dont nous sommes capables. Ainsi, de comédie en comédie, nos pions défient l'édifice de cette grande partie qu'est un petit destin. Tous les non-dits sont des poignards et les paroles blessent plus qu'elles ne satisfont notre besoin de délicatesse. Tant pis, il faut souffrir encore pour connaître le subtil repos. Les moralisateurs assomment de prêt-à-penser narquois. Les rabat-joie ont partout le goût de vous abaisser sans fin. Bref, il faut faire de soi un être sur qui tout glisse pour se défaire de ces marasmes d'idiotie. Les gens intelligents et courtois sont rares. Il faut entendre les gouailles d'imbéciles cyniques. Et quand on cherche une oreille bienveillante, on bute contre 1000 résistances. Non, il ne faut plus rien ressentir ni tenter de dire. Non, il n'y a jamais de place pour épancher tout son chagrin. Rares sont ceux qui sauront écouter et consoler la peine qu'on a à se faufiler dans les échanges aigus de tous les vices. Alors on se tait dans le silence, tout crie, et nous, tout crie en nous, le pire comme le meilleur, toute cette consistance qui ne peut se partager. C'est cela, vivre, garder pour soi tout ce qui ne peut être entendu. Ne jamais donner de soi cette obscure essence qui geint parfois. Alors cette mélasse nous assigne à être fous. Fous de vouloir nous exprimer avec l'autre, alors que toutes les portes de l'écoute sont fermées. Quel est-il donc ce danger de frémir d'angoisse, de ne rien pouvoir partager? Les mots ont des limites consensuelles de la bienséance. Alors le mal se tait et s'embourbe en soi. Le méchant nous tient à la gorge par 1000 douleurs qu'on essaye d'étrangler. Ces hurlements de soi ne sont pas audibles à l'autre, qui nous tient dans un jeu pénible de faux semblants ubuesques. C'est qu'il faudrait que nous soyons instruits pour pouvoir tout entendre. Pour que cela sorte, il Ah non, je me suis trompée. Quoi? C'est pas le bon. Nous avons cru au pouvoir de nos aides, c'est pas ça. Qu'est-ce que je t'ai dit tout à l'heure? Fais voir, je vais le remettre. Il y a des gens qui piquent l'âme comme par magie. Il y a des gens qui froissent le vécu par fierté. Il y a des gens qui braquent l'amertume par dépit. Il y a des gens qui entament l'ingratitude par maladresse. Il y a des gens qui se croient tout permis. Il y a des gens qui offusquent notre volonté de pardon. Il y a des gens qui touchent l'interdit sans l'avoir l'air. Il y a des gens qui torturent votre symphonie d'harmonie. Il y a des gens qui poussent votre pureté dans les orties. Il y a des gens qui broient votre équilibre. Il y a des gens qui s'en vont de votre univers. Il y a des gens qui vous volent la confiance. Il y a des gens qui vous torpillent les idées. Il y a des gens qui vous noient de paroles en l'air. Il y a des gens qui vous donnent des coups de griffe. Il y a des gens qui fracturent les clés de l'horizon. Il y a des gens qui s'insinuent dans votre paisibilité. Il y a des gens qui donnent des coups de Trafalgar. Il y a des gens qui vous provoquent le sens du pourquoi. Il y a des gens qui ébranlent tout votre égoïsme. Il
Il y a des gens qui falsifient l'accord de vous-même. Il y a des gens qui perturbent votre désir de plénitude. Il y a des gens qui prennent votre doux silence. Il y a des gens qui vous laissent sur le carreau. Il y a des gens qui sont en droit de ne pas vous apprécier. Il y a des gens qui sont libres de tourner les talons. Il y a des gens qui ne vous acceptent pas comme vous êtes. Il y a des gens qui ne voient que les facettes de leurs méandres. Ah, ce qu'on est bien dans l'abîme. Les étoiles sont mortes et je flotte dans l'espace plein de surprises. Loin de tous les caprices d'enfants tristes, je me suis évanouie dans la sphère de l'inouï. Ici, j'ai goûté au soleil. Les larmes du ciel m'ont tout noyé l'âme de toute cette assiduité maligne. À paraître débile à tous les drames cosmiques qui nous affligent. Tout lâcher la colère et la joie dans un océan de mélancolie. J'ai arrêté de comprendre ce qui m'échappe, pas me casser la tête sur des énigmes de tout ce mal. Le bonheur m'envahit de sa jolie splendeur. Toutes mes erreurs ont bravé les terreurs. Plus de l'heure, juste l'heure de se reposer. J'étais d'attaque pour un festin et tout m'a laissé sur ma faim. Je n'avais plus de force, alors j'ai tout abandonné. Mais il est encore ce fragile cadeau d'être. Toutes les apparitions du bonheur ont fondu au soleil. Sous les drapeaux, j'ai eu l'air étonné. Toutes les cascades de mon aventure m'ont mené à des chutes délicates. Alors on se retrouve égaré dans la jungle de cette illusoire bataille. Facile d'être sans volonté aucune après que tout est foiré. Tous ces choix qu'on fait par hasard, gouvernés par des joies sans retenue, toute cette pagaille est épuisante. Où est le disjoncteur que j'éteigne le sens de ma torpeur? Alors j'ai donné à mon âme de quoi se plaire en se laissant se fendre de 1000 mots inutiles. J'ai tout broyé mes envies. J'espère encore plus de tendresse pour mes infinis besoins de paresse. J'ai toujours été idiote et j'ai bien aimé toutes mes bêtises. Et je souhaite encore rire de ma propre stupidité. L'intégrité rend fou. Plus aucune logique dans tout ce qui se raconte. Je suis à l'écoute de toutes les disgrâces qui rendent la vie merveilleuse. Et je me fous de tout. Alors les baratins n'ont pas d'emprise sur mon beau chagrin de n'être pas facile à comprendre. J'ai arraché à ma vie de quoi se tenir debout. C'est vacillant que tout avance difficilement. Les germes de l'espoir finiront par s'ouvrir au fracas de toutes ces injustices béantes. Mon combat, c'est d'observer la lutte et de vivre à ma guise. En toute franchise, j'ai le droit d'être vivante aussi. Dans le refuge de mon cher silence, je construis ma tranquille espérance. Je ne lutte pas, je crois, mais il ne devine pas tout ce qui m'anime encore. On peut faire rien et que ça prenne beaucoup de passion que d'éviter tout ce qui nous gêne. L'amusement est un parjure et la douceur une volonté des pleurs. Rien ne se fige, tout redevient courage d'affronter les murs de tous les mépris sans honte. Dans ce bazar étrange, on ne devient jamais que ce qu'on aura fui avec tant de grâce. Ce qui nous évite nous libère. Je resterai faiseur de vide par les caprices de mon bon plaisir. J'avais des airs d'abruti pour mieux voguer à ma propre fantaisie. Et l'on rit les uns des autres dans des moqueries débiles. Je n'avais besoin que de moi-même pour renaître à d'autres poésies. Je cherchais à échapper à toutes les prisons et j'avais toujours tort de m'évader toujours. Oh que j'avais raison d'être folle.
nous aurons tout cru, il faudra se taire encore? Pourquoi partir encore plus loin que nos rêves quand tout nous attache à des contradictions sans fin? Pourquoi fuir toujours les dérives qui nous mènent aux envies? Pourquoi taire toujours cette envie de se faire du bien? Pourquoi faire toujours ce qu'on n'a pas envie? Ils disent que le plaisir nous tue, mais il faut bien mourir de quelque chose. Et si l'envie ne nous disait pas toujours la vérité? Tant de petites mesquineries derrière des sourires de façade, tant de petits ennuis derrière de grosses questions politiques. On se met à l'abri, on se crée un alibi, on fait de jolies foires, on s'habille pour le fun, on s'enlise dans des questions sans réponse, on quémande un peu d'amour et on finit comme un tas d'os pourris. Alors on aura joui de nos égos démentiels, aimé des amis, aimé des amants. Voulu, on aura voulu, perdu, on se sera perdu, vaincu ou vainqueur de nos conquêtes mondaines, parfois lucides, parfois poètes, parfois faciles, parfois ardus, les jours filent, on aura travaillé à gagner du style. Flâner ou brader le temps qui nous reste, construire des passerelles entre des gens isolés. On ne fait que vadrouiller dans des dégaines, des instants sans en comprendre le poids. Oui, je suis légèrement inutile et sans mystère. Oui, je suis lourdement blasé et sans détermination. Oui, je ne comprends pas les règles. Oui, je ne joue pas les moutons. Oui, j'ai de l'affront, mais je poursuis la fuite. Oui, je n'ai pas les mômes sur ma propre misère. Longtemps j'ai cru que le soleil me donnerait des ailes, et puis j'ai vu que la nuit a l'éclat de toutes les folies. Longtemps j'ai su me faire une place dans la cohue, et puis je suis partie dans mes propres erreurs. Depuis que mon existence consiste à écrire des choses, je ne fais rien qui ne soit pas totalement passionnant. Le débordement de nos âmes sans clarté ont abîmé les chemins de nos insipides volontés déchues. Je n'ai pas voulu être ce que je suis devenue. Je me laisse faire par tous les tourments. Je me bats encore pour tenter d'avoir raison, mais je vois bien que ma raison a lâché. Les solitudes nous font faire des bêtises et la solidarité nous offre tant de quiétude. Dans les gouffres de nos silences éventrés, j'ai confondu la paix avec le profond regret. Toute l'inspiration vient d'un souffle de fantaisie qui plane sur mon destin chimérique. On écrit sa légende quand on vagabonde dans les fêtes. J'étais faite pour m'amuser. J'étais lasse, mais tout me faisait encore sourire. J'avais le cœur vain, mais je savais aimer. J'ai tout donné à de naïves croyances. J'ai beaucoup espéré, et mes illusions furent de beaux voyages. Ensuite, on retombe sur ses pieds, et la froideur du lucide nous tient paralysés dans l'asphalte. Mais ils sont nombreux à combattre, et moi j'avais le don de jeter des poignards dans les eaux agitées de mes propres songes. Alors j'ai écouté le chant de nos beaux écueils, et j'ai trouvé encore de quoi m'évader. Dans ces prisons de nos secrets, j'ai acheté des libertés qu'ils me reprochent. Mais des regrets, j'ai fait de jolis poèmes, et d'avoir tout gâché ne m'a pas fait pleurer. Alors j'étais comme une buse sur un rocher, s'agrippant au ciel pour continuer à planer encore. Si par malheur ma comédie me menait au drame, c'est que je n'aurais pas su rebondir. La chute, je la voulais douce, mais il fallait croire et à soupirer encore. Le courage était de travailler au merveilleux. Dans des pages, je m'étais réfugiée avec tant de fracas. Il y avait plusieurs réalités, celles que l'on vivait, celles que l'on évitait. La révolution, c'était de se laisser emmener vers l'exploit, et je faisais parfois de jolies phrases.
Alors de tous les silences, je voulais faire une petite sentence. La vie était bien charmante dans cette position contemplative. La vie était bien dénuée de sens dans cette fusion méditative. Parfois le jour était trop brillant et la fatigue trop écrasante. J'étais invitée à la table des anges, et le déni de tous les charmes me faisait tournoyer comme une toupie. Ah, qu'il était facile d'être cinglé, ah, qu'il était doux d'être à part. Mais qu'avions-nous de commun dans cet étalage de nos forces, moi qui avouais mes plus absurdes faiblesses? Transparents nous l'étions, mais fracassants étaient nos pas qui tapaient ce bitume d'un air téméraire. Je n'étais rien, je faisais semblant d'être sincère, j'avais tout bien plus que le nécessaire. Je racontais mes chagrins alors que tous s'étaient enfermés dans un silence obligatoire. On ne me dictait pas ma conduite, je naviguais comme un charlatan dans les tempêtes des rires en embuscade. Tous les fripons s'amusaient dans cette grande mascarade, alors c'était mon droit de jouer les pirates moi aussi. Tout ne servait qu'à attendre. Les révoltés avaient lancé des affronts et j'étais bien trop trouillarde et épuisée pour aller crier encore ma révolte. Alors je me faisais discrète, je m'évanouissais dans les heures de mon destin, je dormais comme un loir. Mon combat c'était la douceur, même si j'explosais de colère à la moindre difficulté. Tous ces caprices n'amusaient que moi. Sous la carapace, j'étais un être plein de faiblesses, mais les tarés ont encore quelques capacités. Il fallait créer, et j'étais toute dévouée à renouveler la sensation de vivre pleinement sans faux semblant. Toutes les obligations, je les avais broyées de ma rage. Je voyais rouge au moindre diktat. J'étais toute à ma liberté, et je donnais tout à mon loisir d'écrire. Là était le royaume de mes arrangements les plus atypiques. Là devenaient réels mes plus purs fantasmes hérétiques. Là j'étais une autre et les autres devenaient mes proies faciles. Là dans l'abstraction tout devenait limpide. La réalité n'était plus qu'un tissu de mensonges qui devenait un état de grâce. Je refaisais le monde dans mon théâtre, je menais le combat de la vérité. J'alimentais l'imaginaire d'une toute autre nécessité. Les possibilités étaient dans la fiction bien plus délicate et le silence trouvait enfin de quoi se dire. Écrire était mon salut. Je saluais des anges qui m'emmenaient à construire des prouesses malines. J'étais faite pour croire que l'imagination me sauve. Je ne saurais expliquer comment le processus de réparation se mettait en branle, mais les personnages prenaient le pouvoir sur ma propre vie pour en faire une autre chose bien plus fanatique ou fantastique. Dans cet autre monde, la réalité se résolvait par sa propre distance. Je donnais à ma vie d'autres axes et je vivais d'autres vies.